Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тума пуҫланӑранпа 79 ҫул ҫитет. Уйри ҫар объекчӗсене чавнӑ ҫынсем халӗ те пур-ха. 41-мӗш ҫулхи шартлама сивӗре вӗсем хӑйсене хӗрхенмесӗр тарӑн окопсем тунӑ. Тыл ветеранӗсемпе Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Сӑр юханшывӗ республикӑн кӑнтӑр чиккинчен пуҫласа ҫурҫӗр енне ҫитичченех пилӗк район тӑрӑх явӑнса юхать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан тепӗр тӑватӑ уйӑхран ун хӗррипе хӳтӗлев чикки тума пуҫланӑ. Фронта каймасӑр юлнӑ ҫамрӑксемпе ватӑсене пурне те ҫак ӗҫе явӑҫтарнӑ. Шӑнкӑлӑм пулса кунӗпе лом перӗҫ. Малтанласа арҫынсем пулчӗҫ, каран арҫынсем ҫук уж. Сахалланса юлчӗҫ. 2 метр ҫӳлли ҫутаттӑмӑрччӗ. Ҫӳлелле 2 метр. Акӑплалла ҫапла чӑнкрах алтараҫҫӗ. 2 метр ҫӳллӗ ҫутаттӑмӑрччӗ. Тӑпра ывӑтнӑ алӑпа. Алӑпа. Машин ҫук ун чух вӗт. Алӑпа кӗрешепе ытса. 96 ҫулти Мария Трифонова вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче окоп чавнӑ. Каҫпа килне таврӑнсан та канӑҫ пулман вӗсен. Ялти кашни ҫуртра тенӗ пекех ытти тӑрӑхран хӳтӗлев чикки тума килнисем выртса тӑнӑ. Урисем йӗп-типӗ пулатчӗҫ хамӑрӑн. Урисене каҫпала салтса хамӑра ясаса выртаттӑмӑрччӗ. Типмен те вӗсем, чӗтресе выртса Тивет пуль тесе сарса выртатпӑр та типмест ҫаплипех сырса тӑхӑнса. Сӑр хӳтӗлев чиккин чи пӗлтерӗшлӗ вырӑнӗсенчен пӗри Етӗрне тӑрӑхӗ пулнӑ. Кунта окоп чавнипе пӗрлех ҫар транспорчӗ валли кӗпер тума тытӑннӑ. Етӗрне кӗперне те 1941 ҫулта вӑрҫӑ пуҫлансан тума пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ӑна Сӑр хӳтӗлев чиккин пӗр пайӗ теҫҫӗ. Каҫӑ Мускавпа Чулхулана Хусан хулипе ҫыхӑнтаракан чи ҫывӑх ҫул шутланнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна тунӑ ҫӗре 10 000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Халӑхра ҫак кӗпере ҫын шӑмми ҫинче тунӑ ҫул теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кунта ӗҫлекенсен йышӗнче шӑнса тата выҫса вилекен нумай пулнӑ. Уйрӑмах тӗрмере ларакансен вӑйне пӗр шелсӗр усӑ курнӑ. Паллах, апат-ҫимӗҫ ҫитмен, ӗҫ хатӗрӗсем ҫитмен, техника пулман. Организм ҫын хавшаса ҫитет, вунӑ-вуникшер сехет ӗҫленӗ, нумайӑшӗ чирленӗ, паллах, вилекенсем те нумай пулнӑ. Ҫак сӑмахсене кӗпере тунӑ чух ӗҫленисенчен халӗ пӗртен-пӗр сывӑ юлнӑ ват ҫын сӑмахӗ ҫирӗплетет. 97 ҫула кайнӑ Анна Суворова каҫӑ валли 18 метр ҫӳллӗшне ҫити тӑпра хӑпартнине калать. Нушана чӑтаймасӑр нумай ҫын вилнӗ. Сӑрри вӑла, ай-уй, лаша ҫине янӑ та ҫике-ҫике лартнӑ тӗрмери ҫынсене, вилнӗ ҫынсене ярса каяҫҫӗ. Тесе ҫапла ярса каяс пулать тесе пӗрле макӑрса эпир. Нумай. Спасибо Турра тет. Мана вӗлерменшӗн тет. 1982 ҫултанпа кунта ҫӗнӗ кӗпер. Ҫывӑхри окоп йӗрӗсем те паянхи кунччен упранса юлман. Ҫавах та халӑх паттӑрлӑхне упракан вырӑн ку тӑрӑхра сахал мар. Уйрӑмах Ильина гора ялӗ ҫумӗнчи хӳтӗлев чикки тӗлӗнмелле мӑнаҫлӑ курӑнать. Ҫак 2 метр ытла тарӑнӑш вара 1941 ҫулхи шартлама сивӗре пирӗн халӑх лумпа тата пуртӑсемпе такка-такка чавнӑ. Унтанпа сакӑр теҫетке ҫул иртнӗ пулсан та вырӑн-вырӑнпа танк каҫмалла мар шӑтӑксем аванах упранса юлнӑ. Ҫак вар та халӗ типсе ларнӑ ҫырма пек курӑнать. Ҫак вырӑнта ӗҫленӗ ҫынсенчен пӗри Тукас ялӗнче пурӑнакан Мария Иванова. 105 ҫула кайнӑ ветеран окоп чавакансен нуши-тертне лайӑх астӑвать. Пӗр вӑхӑт ват ҫынсем кӑна ӗҫленине калать. Иленкора ялӗ халӑх тӑп-тулли, йӗркипе халӑх. Ой, ӑшти ҫын ҫук унта пӗлмест вара. Питӗ нумай. Шутласан тӳнсе каймалла. Ҫынсем окопсӑрлӑх пенче веҫ ҫынсем анчах. Ҫамрӑкки ҫук. Веҫ 60-70 ҫулхи ҫынсем. Карчӑксем тухӑнӗнчен лараҫҫӗ, лармасть, утса анаймасть. Йӑванса анасть тухӑнӗнчен, аялтан тӑраҫ. Упӑшкине Сталинградри ҫапӑҫура ҫухатнӑ кинемин вӑрҫӑ вӑхӑчӗ пирки каласа памалли пайтах. 41-мӗшӗнче вӑл 25 ҫулта пулнӑ, мӑшӑрӗнчен икӗ ачапа юлнӑ. Тӗпренчӗкӗсене никампа хӑварма ҫуккисем окоп чавнӑ ҫӗртех ҫӗрпӳрт туса пурӑннине аса илет. Хваттере кайма ҫук, ҫанта вӑрмантах выртнӑ барак, барак пек темскер. Ҫӗр ҫинче ҫул, мӗнсем, йывӑҫсем, ҫулҫӑсем саркаланӑ ӗнтӗ. Сивӗрех вӑрманта ҫӗрпӳртре ҫывӑрса тӑнӑ ӗнтӗ. Вӑл вӑхӑтра тӗрлӗ районтан пуҫтарӑннӑ халӑх Сӑр юханшывӗ хӗрринчи танксем хӑпарса кайма пултаракан вырӑнсенче Улатӑртан пуҫласа Етӗрнене ҫитичченех 80 ҫухрӑм тӑршшӗ хӳтӗлев чикки чавнӑ. Шӑн ҫӗре хускатасси чӑн-чӑн асап пулнӑ. Хускатнӑ тӑпрасем ирхине килнӗ ҫӗрпе шӑнса ларатчӗҫ. Шӑнса ларнисене ирхине лумсемпе, пуртӑсемпе хускатнӑ каллах. Мӗн кӑна нуша курман. Ох! Шыв ӗҫес килнипе сура шывне анса ӗҫеттӗмӗр те алӑпа вакӑ касса хунӑ ӗнтӗ. Ҫав шыва ӗҫсе мӗнле ӗҫсе вӑй тухрӗ-ши пирӗн, мӗнле пурӑнтӑмӑр-ши? Ну, нушаланса килнӗ ӗнтӗ. Унта йӗрсе те пӑхнӑ. Мӗн тумалла-ши, ӑҫта кайса кӗмелле-ши тенӗ. Ниҫта та каяймастӑн, ниҫта та кайма ҫук. Ӗҫленӗ. Сӑр хӳтӗлев чиккине тӑватӑ уйӑха яхӑн чавнӑ. Кайран вӗсене 44-мӗш ҫулчченех хӗлле юртан, ҫуркунне юшкӑнран тасатса тӑнӑ. Ҫапла майпа тӑшман тапӑнса килесрен сыхӑ тӑнӑ халӑх ырми-канми ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов, Владимир Синдеев, Артур Галкин, Олег Цыпленков.